Fyrir hjólin. Hjólin, já. The flying machines. Mm. Erum við komin með eitthvað? Já, það gult. Já, það gult að senda því. Já, ég var búin að senda því. Þessi hringar eru... Til við þekkjum við það. Geggjur. Ekki á hringunum, þá getur það verið svona. Já. Þetta smá svona, hérna, svona eitthvað sem væri varpað á skýinn, svona eins og batmanmerkið, sko. Já. Já. En þetta getur fyrir líka í prentið á möðurlega. Og erum að fara við dansinn, svo hann lúki vel í myndbandinu, sem að vera tekið upp á morgun. Farum við það sem við erum komið? Nei, við vorum jafn ákveð þetta væri of líkt og alls ekki bennan ennþá. Nei, það veist mér alls ekki. Jú, getur ekki bara toga þetta niður. Kiftu bara í þetta. Já. Nei, ekki, nei. En ég meni að þú veist, það eru til logo af öllu. Og öll logo eru með einhverjum stöfum. Allir mismandi sexy, það ekki? Jú, mismandi sexy, mista fyndið. Já. Þetta svolítið overhetju fyrir ykkur líka. Þetta rosalega overhetju. Já, ég fíla það. Já. Ekki sammála. Eitt, tvei, því, fjór. Nei. Vá. Sko, það er eina sem ég spái núna úr þessu, í þennan. Og svo er það, ég byrja á vinstri með þetta, sko. Já, ok, ég byrja hæri. Ég þarf ekki að breyta neina lengur. Á, þú segir með þetta logo. Nei, já, kannski. You can tell me anything and I'll listen. Það náttúrulega rosa mismunandi hversu miklu vinna fer í Eurovision atriði. Það er eitt að bara semja lag og standa síðan með við sviðinu bara og syngja það. Við erum að gera miklu stærri pakka núna heldur en ég bara gert við neitt. Núna þetta töluleikur og stórt myndband. Ég heiti Guðný Rós Þórhallsdóttir og ég leikstjóri og að leikstýra tónlistarmyndbandinu fyrir Daða Frey. Við gerðum líka seinasta myndband handanum. Núna fór ég hinlega svona. Já, það gott. Hugmyndin rosalega stór og í raun og veru bara allt í kringum mynda í svolítið takt við það. Daði náttúrulega bara svona, hann kemur bara til dyrans honum klæddur. Það hann jafn viðkunnulegur, þú veist, að hitta hann og svo við horfa hann í sjálfbunni. Við erum svona með jafna vandræðilega orku, held ég, sé ágæta nefnda, eða segja það. Hvað það át? Hugmyndina 10 years myndbandinu er mikið stærri heldur en fyrir Think About Things. Ef ég á lýsa hugmyndinni bara svona í grófum dráttum án þess að reyna að spoila neinu, að þá byrjum við með Dava, þar sem hann í svona stjórnstöð. Hann fær ákall hjálp að það sé eitthvað að gerast út af landi, sem aðeins Daði og Gagnamagnið geta kom í veg fyrir að fara í raun og að fara allt bara á hliðina. En þar sem að fyrra myndbandið var svona ótrúlega vinsælt að þá ákveðin pressa að vera að gera nýja myndbandið. Það þarf að vera betra, það þarf að verða vinsælla. Þannig að í tökum 2 má ekkert vera eitthvað, þú veist þetta má ekki vera Jaws 2. Þetta verður að vera Jaws 1 aftur. Það er kannski Jaws. Búið að taka þá ákvörðin að senda hann út. Þetta er einhvers konar þriðja atriðina, mætti segja. Kemur alltaf ótrúlega sterkur inn 2017, kemur líka ótrúlega sterkur inn 2020 og nú það þriðja skipti.
Mér finnst bara, já, mér finnst eitthvað rétt við þetta, að senda hann út og hérna leyfa drengnum að reyna að klára þetta dæmi. Og nú getum við hugsað, hvað er Daði að fara að gera í þriðju atrinu? Ég spái því að lagið verið nákvæmlega eins og hin tvö. En hérna, eða hvað, en síðan er hann auðvitað grallaraspói. Þannig að það væri ótrúlega flott eða við fengjum hérna 20 mínútur og langt ambientlag með hérna túlkandi dans og hérna starffræði þrautum eða eitthvað sko. Það, hann gæti alveg púlað það líka. Er þessi pabbi? Pínu tröflandi. En við þurfum að leiða hjá mig bara. Það er á mig. Þú ertu líka að taka eitthvað sem að þið er hægt að taka hvenær sem er. Þetta er þitt. Já, nei, fyrir ekki, hvað er þetta? Óðalega eruð erfið. Hörðu, ja. Ég læti ykkur um þetta. Mungu bæ. Vinka, Sigrún. Vinka pabba. Ég heiti Sigrún Birna. Ég er bakrödd í Gagnamagninu. Ég er litla systir hans Daða. Við höfum verið systkinni í 22,5 ár. Fyrsta sem Daði gaf mér var tuskudýrssvín sem ég fékk á spítalanum þegar hann kom að heimsækja mig í fyrsta skipti. Hæ! Við erum að spá í að hérna á þetta sem mögulega síðustu púlsuna í laginu. Þetta er svo borat. I like! Það ekki mig bara setna. Ég er 6 árum yngri en Daði. Og ég man alveg eftir að hafa fengið fljúgandi vaffa-spólur í andlitið og svona. En okkur samt er samt alveg vel. Við höfum aldrei verið óvinir. Lúðar. Ég myndi lýsa Daða sem einlægri manneskju. Svolítið pirrandi. En alltaf gaman. Akkurat núna þá er ég gullsmiðanemi í tekniskólanum. Og stefni á að klára það, en það tekur 3 ár og ég þarf að fara að finna mér samning og langar að fara á samning í Danmörku. 2 vikum fyrir myndbandi ákvað ég að það væri gaman að gera einhvers konar gagnamagnsskart sem að fór yfir í það að það langaði flesta í að vera með hring og ég fór með það í skólan og var að ræða þetta við krakkana og þá kom hugmynd að vera með ljósinn í hringunum. Við ætlum klárlega að vera við sjálf. Núna í ár og gera þetta eftir okkar höfuði og bara að hafa gaman og vinna í Eurovision. Þá skildi ekki alveg okkur en hann vildi hafa litlu systur sína með sér. Þegar hver vill hafa litlu systur sína með sér í einhverju? Ætli það hafa ekki bara verið að gera þetta með fólki sem mann þykir vænt um. Hafa fólki kringum mann sem mann maður treystir og langar til þess að gera svona eitthvað skemmtilegt með. Kannski heyra í Lovísu, segir nú sem á leiðinni. Hæ. Hæ, þetta er Árný. Herðu, við erum bara á leiðinni til þín. Við verum komin eftir bara 5 mínútur eða eitthvað. Bittu. Jó. Já, ég held að. Hæ. Ég er sko bara búið með efri partinn. Þetta er ég. Já. Mátt bara koma hérna bak við. Ég heiti Lovísa og ég er klæðskeri. Ég er sem sagt að hanna búningana fyrir Gagnamagnið, gerði búningana fyrir seinustu keppni og er núna að gera fyrir myndbandið sem að þið eru að fara að taka upp og fyrir stóra sviðið í maí. Já. Sko, við erum ekki eins og síðast það sem við gerðum alveg þennan, sko. Já. Í prótótypunni þá var hún svona stutt. Þú veist, það kemur teygja sem að mun brettast svona upp. Já, mér fannst það alveg næs í. Er leið? Mér finnst alltaf leið að þetta séð. Þess að buxunum koma bara eins og buxunir inn núna. Sko myndirnar hérna sem ég er með eru fyrir myndbandið núna. Og þau vildu hafa þetta í það pínu japans þema, það pínu svona ofurhitju þema, samt kannski ekki svona bókstaflegt. Þannig að, og aftur þurfti þetta að vera svona eins og ein hild. Þetta er líka alveg svona hlýtt. Það er sko gott. Ég held að þetta er dálítið hlýtt að vera í þessu. Já, er þetta eitthvað sem úti? Þetta er við erum úti tökum. Já, ég veit. Það er flott að sko. Þau í Gagnamagninu eru náttúrulega mjög dugleg bara og ég hef aldrei unnið með einn svona hugmyndaríkum hóp. Og jú, þau eru mjög metnaðarfull og hérna, gera sitt alveg sjúklega vel. Þú veist, þau segja sín skoðun og svo leis og sem er bara mjög gott og því að niðurstaðan verður allt svo bara betri. Ég er allan að sá þér sko. Nei ekki, ég held það. Ég er bara mjög ánægð með.
útkomuna. Er ekki virkar ekki, jú, það virkar að vera svona overhættu possum, sko. Nei, þetta er Draco Malfoy. Við erum ekki komin með fasta pælingu fyrir stóra sviðið núna. Við erum svona að vinna okkur í áttina því. Þetta verður aðeins öðru sig, heldur við erum vön að sjá. Í ljósinu. Deyri, deyri. Og einnig bit. Húsla stíður. Massa. Fabulous. Hann er mjög duglegur að spurja mig álits og ég segi það líka grimmt. Einhvern veginn daginn var hluti af þessu Eurovision lagi þar sem var að prófa að setja fiðlur inn í fyrsta skipti. En hún sagði, þetta er það ljótasta sem ég hef heyrt. Hann er alveg hörundsár. Hann var alveg móðgar í tvo daga eftir. Þangað til ég gaf mig og sagði, ok, þú kannski ekki það ljótasta. En þú verður að gera þetta betur. Ég tek skoðunum Arnýjar mjög alveglega á því sem ég geri og ég er nokkuð viss að hún hafi ekki verið hreinskilin þegar hún sagði þetta að verða ljótasta sem hún hefur heyrt, sko. Ég hugsa að hún hafi heyrt eitthvað ljótara einhver tímann, sko. Ég er Jóhann Sigurður Jóhannsson og ég er 28 ára. Og svo ég ætla ekki að líta svona mikið til hliðar. Það er mjög mikill kækur hjá mér, ég ger það líka þegar ég gera Instagram. Ok, já, ég heiti sem sagt Jóhann Sigurður Jóhannsson og er 28 ára og er hljóðfæraleikari og dansari í Gagnamagninu. En samt ekki alvöru hljóðfæraleikari, ég er gerfi hljóðfæraleikari. Við Daði höfum verið vinnir síðan í 9. bekk þegar ég flutti og byrjaði í sama grunnskóla hann, á Laugalandsskóla í Holtum. Ég var með honum í hljómsveit sem heitir Sendibíll í grunnskóla. Og ég tók þátt í músíktilraunum og þá var hlutverki mitt bara sama og er í Gagnamagninu basically. Ég stóð á sviðinu og dillaði mér. Það er ótrúlega surrealist fyrir mig að taka þátt í söngvakeppni og vera að fara í Eurovision, vera með myndband sem að yfir 20 milljónir er búin að sjá. Það sem ég fæ út úr þessu er bara upplifun sem að ég rauninni vann ekkert fyrir, nema bara að vera mjög heppir með vin. Sko, ég geri mér alveg grimm fyrir að þetta sé hátindur tónlistarferðisins míns. Ég er sem sagt með B.A.-gráði í mannfræði og er að læra tölvunarfræði í Háskóla Íslands. Ég er vinn með ungmennum með fötlun og ég er mjög vinsæll þar, sem er mjög næs. Það sé Daða. Síðan er ég líka pabbi. Já, unga tveggja ára dóttur sem heitir Ásthildur. Það gengur mjög vel með hana. Hún er alveg frábært barn. Það er mjög skemmtilegt að vera pabbi. Að vera pabbi er eitthvað sem að breytir manni að svo mörgu leiti. Og maður veit að það er mjög mikil ábyrgð, en maður fattar ekki alveg hversu mikið maður er að fara að hugsa bara sjálfan sig, þangað til að maður er barn. Og þá fattar maður að segja, ok, ég þarf að tímasetja svefni minn í kringum hennar. Ok, núna erum við byrjað að tala og segja brandara og já, ég skal segja ykkur einnig góðan sem kom um jólin. Dönsum við í kringum eini berjarass. Sem að mér var skott, sko. Sko, hún veit að pabbi sinn er í Gagnamagninu og hún biður alltaf um að horfa á Daða og síðan horfa á Gagnamagnið. Og sérstaklega þegar lagið var nýtt, sko, þá sagði hún alltaf pabbi þetta lag. Og hún var á ungbarnaleikskóla sem var svona fyrir 1-2 ára. Og fóstrunar sögðu mér sko að alltaf þegar þeir spila þetta lag þá komu allir krakkarnir á deildinni pabbi! Og alveg sama hver það var, sko. Það skiptir máli að vera með gott tónlistarmyndband núna eftir velgengni Think About Things. Við getum ekkert lofað því að það verði vinsælt, en við verðum allan að gera eitthvað sem við erum mjög stolt af sem framhald. Þeir eru stolt af leikstjórnir og Daði. Ég er líka mjög stoltur af þessu. Kleini, blessaða meistari. Sæll. Velkomin. Það er Squishy Pie. Hæ. Gaman að sjá okkur. Sömuleiðis. Komið inn. Takk. Ekki vera feiminn. Passa ykkur á sig hérna. Já. Þetta er svona smá gestaþröll. Gestaþröll. Við ætlum að fara í ásinn. Já. Er það ekki? Jú. Nei, það er tvisturinn. Já. Eða var það ásinn? Það er tvisturinn. Ég held það. Ekki, má ég bara fá mér eitt kaffi hjá þér? Bara eins og vilt, sko, það er frítt. Og bara takk þeins mikið að því þú getur. Takk fyrir. Það er sem ég segir alla. Verið í sófanum frá mig. Skvís, takk. Þetta þú ert ekki verið neitt stressaður. Ha, nei, ég var það ekki fyrir að þú sagðir þetta.
Já, ég heiti Hilda og ég partur af Gagnamagnið og hérna ég bakgrunnssönguna. Ég komst inn í þetta þegar að Daði sendi mér skilaboð á Facebook bara eitthvað, hey, þú hérna, þú ert mega góð sönguna, viltu vera með í bakgrunn í Eurovision? Og ég bara eitthvað, ha? Litla Hulda er mjög stolt af stóru Huldu. Sko nýja lagið, mér finnst nýja lagið vera, þú veist, það er líkt en það er ekki líkt. Þetta er bara rosalega skemmtilegt lag, ég er mjög spennt fyrir að lifa öllum að heyra. Það sem ég geri þegar ég er ekki í Gagnamagninu, þá er ég í kvikmyndaskólanum að klára mína seinustu önn þar. Ég er í tveim hljómsveitum, síðan á ég rosalega indælan hund. Við erum ekki mikið búin að vera að æfa núna fyrir dansinn en við bara erum svona náðum að setja saman dansinn bara á einna æfingu og síðan erum við bara að fara yfir hann. Já, við erum mjög duglega að hittast og hérna að fara yfir bara hvað við erum að fara að gera og hvað við þurfum að gera fyrir eins og vídeóið og sérstaklega líka fyrir bara Eurovision ef þetta verður úti og svona. Það hefur aldrei sem ég man eftir komið neitt moment þar sem að neinn er ósammála með neitt. Þetta er bara, þetta er mjög góður hópur. Já, Árný og Jói taka svolítið að sér að vera svona leiðtogar, sko. Og síðan erum við svona hinn bara að fylgjast með og höfum bara, þú veist, okkar að segja og allt er gúti. Ég er ógæslega spennt fyrir tökunum. Guðný og Birta eru yndislegar og ógæslega gott að vinna með þeim. Og bara öll stemmingin í kringum Eurovision og allt þetta er, hún er mjög góð. hún er super. Það er bara svo mikill spenningur að byggjast upp að maður er svona hálfpartinn að springa bara. Og bara úr gleði. Já, já, þetta verður ekki neitt alveg þetta að minn. Þetta verður bara létt, ljúft og skemmtilegt. Jú, og... svo litlar áhyggjur, sko. Kannski spyrja aðeins út í stjórnmál og eitthvað svona þess, en annars ekki neitt svona vesen. Já, ég ætla ekki að svara þeim. Nei, nota þennan. Ég er ekki að spyrja neitt um stjórnmál. Ég veit ekkit um stjórnmál. Og þannig að ég er ekkit, og svo bara tæli mækin. Þannig eins og þú þekkir þetta. Er eitthvað off limits, er eitthvað sem vilt ekki? Eitthvað sem vilt alls ekki að ég tala um? Nei. Ekki neitt. Ekki svona einhverjum fortir sem alltaf sem ekki komið upp. Ha, ég, hérna, ég, þú bara spyrir þess að spyrir þess að spyrir þú og ég svara eins og ég svara. Já, ok, ok. En hefur þú veitum að setja inni? Nei. Nei, nei. Eða, þú veist. Mættir þú taka átt í Eurovision hefur þú setja inni? Nokkuð vissum það, já. Já, ég er örugglega. Þetta er ekki eins og, eins og hvað er það sem mátti ekki setja inn? Já, þegar er leikskóla. Einmitt, ha, inn í leikskóla mitt. Hérðu, já, það er enda best að setja rekk. Nú eru, hana. Já, þetta að minn verður velkominn aftur og gott að fá því í þennan svona exclusive spjallátt. Ég heiti Stefán og ég er dansari í Gagnamagninu. Ef dansara má kalla, ég er sem þess kynnti staða í FSU á Selfossi. 2009-10 eitthvað svoleiðis, hann er tveim árum yngri en ég. Og við einhvern veginn enduðum í sama vinahóp. Þannig að ég hef þekkt Daða og Jóa og Árnýju. Árnýju var líka í þessum vinahóp. Þannig í rauninni kynntist þau líka. En hérna, haustið 2016, þá hefur Daði samband við mig og segist alltaf að senda lag í söngvakeppni sjónvarpsins. Var samt ekki alveg viss hvort hann hérna, hvort hann var alvara. Hann sést, segir við mig, herri, ég má vera með 6 manns á sviðinu. Ég alveg bara, þetta var á Messenger á Facebook, sko. Hann heldur að það komi vel út að fá mig hérna, til þess að fíblast upp á sviði. Ég hef oft fengið spurningu hvort að hérna, ég hafi verið stoppar út á götu eða verið beðin eiginhanda áritanir eða eitthvað svoleiðis. En það er aldrei gerst. Ekki eitt stakt skipti. Það er svolítið þannig að Daði er stjarnan í þessu. Jú, já, einhver leikskóla krakka borið kennsla með, sko. Ég það veit enginn hver ég er. Með mína sviðsframkomu, þetta er rauninni bara ég sjálfur að hérna, gera mitt besta að reyna að klúðra ekki dansinum. Og þetta er bara ég að fíblast, hafa gaman að þessu og reyna að skemmta fólki. Það hlýtur að vera markmiðið með þessu öllu. Þetta er eitthvað sem ég er rosalega þakklátur fyrir að fá að upplifa því að ég tek því ekki sem sjálfsagan hlut. Daði er okkar leiðtogi og við erum fyrst og fremst í þessu til að styðja við hann. Og þegar Daði heyrir í okkur bara heyrðu krakkar, hérna Rúf ætlar að fá okkur, við fáum að keppa fyrir Íslands hönd. Það alltaf var ekki spurning, sko. Daði og Árný eru búin að leggja svo mikla vinnu í þetta allt saman. Bara ég dái svo að þeim að nenna þessu. Ég er bara að segja það eins og það er, sko.
Ég er framhaldsskólakennari í FSU á Selfossi. Kenni þar íslensku og kvikmyndafræði. Ég ætla alltaf að vera kennari. Fóldrar mínir eru kennar, voru einmitt kennarar í FSU. Þannig að það kom í rauninni aldrei neitt annað til greina. Og líka að vinna með nemendum á þessum aldri 16-19 ára. Þetta er svo heillandi aldur. Bara að fá það tækifæri að hérna, hafa áhrif á þessa krakka eru algjör forréttindi og þau eru svona milli þess að vera börn og fullorðin og fá að hérna, kenna þeim og bara kynnast þeim. Það er algjör forréttindi. Þau eru öll meðvituð að þau vita alveg að ég er í þessu. Hversu merkilegt þeim þykir það að kennarinn er að sé í Eurovision. Ég veit það ekki alveg. Ég á verið hreinskilinn. En svo er líka annað í þessu að Daði er alveg fáránlega mikil keppnismannski. Og ég get sagt það bara frá okkar árum sem vitlisengar í FSU. Og þegar vorum að spila tölvuleiki, sko, þá hérna, hann tók því alvarlega, sko. Ég veit ekki hvort ég að fara með þessa gömlu klisju. Við ætlum að taka þátt í þessu og hafa gaman og alltaf leðis. Jú, auðvitað er það raunin. En þetta er keppni og við förum í þessa keppni með það hugafar að sigra. Söngvakeppnin er einn stærsti sjónvarpsviðburður á landinu og er svona fyrir alla fjölskylduna, þannig að þetta er mjög vinsælt efni. En engu að síður ákvaðum að taka þessa ákvörðun að biðja Daða að koma aftur og við sjáum ekki eftir því og við höldum líka að þjóðin hafi verið ánægð með þessa ákvörðun. Með mér er engin annar en Daði Freyr, vertu velkominn. Hæ, hæ. Vel gert. Daði, Eurovision stjarna og leiðinni til Rotterdam í Hollandi. Hvernig líst þér á það? Mjög vel að það, sko. Ég er mjög til í ef við náum því, sko. Nú er lagið að koma út og það er náttúrulega væntanlega mikla væntingar við þetta, það er engin undankeppni, sko. En þú ert svolítið svona bara, það er svolítið, þú er bara svona kommúnista kosning. Heitir það ekki? Ég veit ekki. Hvað heitir þetta? Ha, þetta heitir eitthvað svona? Þetta var engin kosning. Nei, það var engin kosning, þetta er eitthvað svona, rússnesk kosning eitthvað. Hvernig finnst þið það? Er það svona meiri pressa eða? Ég myndi, já, ég rauninni að segja þetta sem meiri pressa út af því að núna erum við bara svona að segja til það bara að þetta er lagið sem að fer út. Eru þeir búin að heyra það, sem sagt hjá RÚV, þeir vita að hvernig lagið er? Já. Eða veit engin hvernig lagið er? Svo er þetta eitthvað rosalegt lag sem kemur, sko. Ha, þetta verður náttúrulega rosalegt lag, sko. Já, en þú veist bara, hugsaðar eitthvað að koma bara með eitthvað lag. Þetta verður bara að vera. Þau voru alveg með buffer þannig að ég hefði ekki getað bara komið með prumbulagið. Nei. Ok. Þetta er náttúrulega rosalegt. Sko. Ég get sagt þér að ég fór algjörlega yfirum. Ég var að byrja að ganga með gullkeðu núna í desember. Og það var svo mikið að gera mér giggum. Var aldrei hjá þér eitthvað svona moment þar sem þú varst bara, þú varst að fá svo mikið, fórst aldrei yfirum. Bara þú, herri, ég er kóngurinn, sko. Ég bóka bara venue, ég bóka bara Wembley. Og veist, var aldrei svona í þér eitthvað? Ég var ekkert að fara að bóka Wembley, sko. En ég kom með bókarnar skrifstofu sem er að bóka miklu stærri í venue heldur en ég hefði þorað að fara í, sko. Ertu, myndurðu segja að þú veist, ertu ferkantar? Mér finnst bara svona manneskjulagaður. Nei, veistu hvað við? Þú veist, ég veit, þú hugsar út fyrir boxi og allt þetta. Ég veit ekki segja þessi ferkantar. Það var eins gott að það sé alvöru keppni. Pældið samt í, hvernig mikið forréttindi að fá að vera með bestu vinur sínum í Rotterdam. Að fara, þú veist, keppa á þessu sviði og eða þá bara spila á þessu sviði, sko. Þetta verður geggja, sko. Eða stutt í þetta og öll þjónir á bak við þig. Hvað getur maður sagt að því 909.001? Er það ekki númerið sem má kjósa? Já. Það hefur ekki mikið kosið. Hvað getur maður sagt? Þetta er bara keppni í heppni. Herðu, ég segi Daði, þú ert búin að geggja þér. Nei, þú ert búin að vera geggja þér. Já, takk fyrir mig. Takk sem þér. Bye bye. Endar ekki þáttinn á bye bye? Jú, herðu, það er bye bye. Búið þér engur? Já, takk sem leiðis. Þá getur hann að kemur í ljós náttúrulega, fullur á Eurovision á lokakvöldinu. Og... Árný, takk kjærlega fyrir að bíða eftir okkur. Hey, herðu, varstu sofnuð? Já, næstu. Já, já. Takk til að sjá þig Rotterdam. Namaste, hvernig bíl er þá? Skoda, Rúmster. Hvaða árgerð? Veit það ekki. Ok. Það er svona eiginlega samt eða þú vantar upgrade, þá heyrið bara í mér. Það er mér tengst inn í bíla. Ætlarðu að gefa okkur bíl? Nei, reyndar ekki. Aldrei að vita samt. Ég segi bara til. Takk fyrir. Fínt pláss, gott skott. Já, það er reyndar mjög gott skott líka. Sjálfskiptur.
Já, okkar beinskeyttir sko. Er það ekki? Já, reyndar. Hugsið þetta. Já, okay. Gott að sjá okkur. Okay. Sömuleiðis. Sjáum þá. Okay. Ég skeggja að tala við þetta. Og það er eitt held ég sem að fólk veit ekki sko. En ég held að fólk veit það, en ég get staðfest það. Þetta er góður drengur. Og ég svona þú veist ég eru gleit mesti mannþekkjari á landinu. Þetta er góður drengur. Sko það kemur óvart með Daða hversu ótrúlega yfirvegaður hann er. Og það er ekki til í honum stress ögn. Hann er að fara að spila fyrir framan milljónir manna og það er ekki sjens að þetta sé að fara að klikka. Þetta klikkar að tekið á mig. Nú erum bara að drífa mig að næsti gestu. Rísanabandinn, sko. Það er örugglega mikil pressa á að bara þarna úti, að Daði, og hérna heima líka þetta, að Daði komi með eitthvað algjört dundurlag í kjölfæriða velgengni Think About Things. Það er alveg ljóst. En á sama tíma þá hjálpar þetta svakalega mikið til hvað Think About Things var gott. Og það mun vekja athygli og álaginu og örugglega svona hefur fólk fyrirfram hugmyndir að það sé gott og það held ég að hjálpi. Mér finnst ástæðan fyrir því að þetta er meiri pressa núna ekki endilega að vera svo að fleira fólk þekki mig og eitthvað svona. Það meira það að við erum fenginn til þess að keppa og það er engin söngakeppni. Við erum bara að segja við Íslendingar þetta er framlagið okkar í Eurovision og þeir fáið ekkert að segja það. Svo það er eins gott að það sé ágætis lag. Í ljósi aðstæðna þá er búið að undirbúa nokkra sviðsmyndir á keppninni. Ein sviðsmyndin í keppninni er svo að senda hreinlega bara atriðið út. Þá tökum við upp hérna á Íslandi. Þeir vilja hreinlega hafa bara myndavél á mér á tökkunum á meðan. Við fáum klukkutíma slott, þrjú rennsli. Fyrir svo að velja strax eitt rennsli til að senda út og það verður framlega okkar í keppninu. Vinsældi Daðar er greinlega mjög miklar þar sem að hann er í fyrsta öðru sæti í veðböngum áður en lagið kemur út. En það er auðvitað kannski allt og snemmt að segja til hvernig mun ganga, en vonandi gengur vel. Daði þarf bara að fá tíma þessa dagana til þess að einbytta sér að öllu því sem þarf að búa til. Þetta er tónlistarmyndbandið, það þarf að klára tölvuleikinn, náttúrulega lagið sjálft, Sigrún er að gera hringa, búningana bæði fyrir tónlistarmyndbandið og á sviðinu í Rotterdam klára semja dansinn og gera allt og græja og á meðan bíða blaðamennirnir og allir podcastararnir í kringum Eurovision eftir að Daði geti gefið sér tíma í að mæti viðtölin. Væntingar mínar fyrir Daða Gagnamagnið í ár, svona bara hafandi séð ekki neitt, veit ekkert lagið. Það er alltaf hætta á því að menn falli í skuggann á sjálfum sér, þegar menn koma aftur eftir svona hérna, mikla velgengni. Við sjáum það strax að það eru nokkur að koma aftur með lög sem hafa spáð góðu gengi og það er einhvern veginn ekki alveg að fljúga. Það er ekki hægt að hérna, álasa poppurum fyrir að gera lög sem eru keimlík. Það er dálítið, hérna, það gengur dálítið út af það. Núna er ég að fara í tökum, það sem ég er að hlaupa á og segja Gagnamagninu svaka fréttir. Já, það er svolítið komið að þessu. Þegar maður er komin í stólinn og er að fara fyrir fram að myndavélarnar. Sjálfur hringarnir eru tilbúnir, já, en ekki ljósin eru ekki alveg tilbúnir. Ég er mjög spenntur. Fyrir þessu. Við erum búin að vera undirbúið þetta vídeo í svolítum tíma og við erum ný búin að vera á fullu í búninga gerð bara síðustu viku, sko. Svo ég er mjög spenntur að þetta sé loksins að koma að þessu, sko. Þetta er vídeo sem ég hefur langað að gera í svolítið langan tíma, sko. En aldrei svona geta réttlætt það fyrir sjálfum mér að gera það fyrir núna, sko. Ó, ég klart. Hvernig líður þér? Ég þreyttur, en samt hress og bara líður. Bara vel, sko. Þetta er bara spöður, sko. Skemmtilegt. Er það að tala því? Já. Já. Það var að segja sig það. Ég held að því sé mjög nývaknaðir. Það verður ferskur um leið og myndavélin rúlar. Stemningin í hótnum er búin að vera alveg gæðilega góð. Hvernig líður? Ég er bara góð, sko. Já, hérna, ég svo svolítið lítið í nótt, ég var að læra og mála veggi og eitthvað. Herriði, strákar, ég þarf að fara. Ok, sjáast. Herriði, nú er leiðin tökur og ég er farin, sjáast.
bara takk hérlega fyrir mig og ég ætla að þjá til tökum núna. Við erum búin að rembast við að vinna þessa helvítis keppni lengi, búin að lenda tvisvar sinnum í hérna, öðru sæti og þarna var ég alveg að vera að tala að við myndum loksins taka þetta og maður var þetta orðin æstur. Ég held að sko lykillinn á bakvið bara Daða er að hann er svo svakalega einlægur og hann sér fólk og hérna, hann sér Eurovision aðdáendurna og hann skilur þá og hann einhvern veginn bara kemur algjörlega án að biðast afsökunar á neinu upp á svið og er hann. Ég í rauninni ákvað þannig séð ekkert beint að keppa í söngvakeppninni sjálfur. Ég ákvað það að senda inn lag en ætlaði aldrei að syngja það sjálfur. Í rauninni var ég ekkert mjög vongóður að lagið myndi komast í keppnina. Það væri pínu skrítið að við gætum ekki farið út í Rotterdam og fyllt þessu eftir. Það er ekki útséð með það að við komumst út af veirunni. Það er ekki á hverjum degi sem að maður getur séð börnin sín upp á sviði í svona stóri kemni. Fyrir fram að milljónar manns. Vonandi komumst við það, en það er ekki útséð með það. Já, núna fer prófum að koma að þessu. Það eru tæpi 3 mánuðir í þetta. Og þetta er svona að blanda af spennu, eftirvænting. Og auðvitað stress líka vegna þess að ég er að fara að stíga upp á svið og taka þátt í keppni sem 180 milljón manns horfa á mig gera eitthvað sem ég er ekki góður í að gera. Það er mjög gaman að vinna með Gagnamagninu svo ég hugsa að það væri mjög gaman að fara með þeim í Eurovision. Já, meira bara svona að fyrir einhvern af þessu litla landi að geta farið út í þessa stóru keppni og í kringum allt þetta fólk verum maður sjálfur og samt komist langt. En það klúður eitthvað svoleiðis, ég ætla bara ekki hugsa um það. Svo er þetta gamla, góða íslenska hugafar, þetta reddast. Ég legg til að við höfum alls ekki hófstilltar væntingar með þetta gengi. Ég held að þetta þriðja lag, allt þá þrettir. Ég myndi segja að ég sé mér mjög mikil menna fyrir þessu Eurovision-atriði núna. Og... Sko, við ætlum að vinna. Það er svona eiginlega eina í boði, en samt ekki. Þú veist, þetta er náttúrulega bara glens og gaman. Að upplifa bara alls konar hluti sem að fólk sem að dreymir að upplifa, sko. Þannig að þetta verður stærra og flottara og markmiðir að vinna Eurovision. Já, bara vera að vita það að ég hafi gert þetta eins vel við gæt út því að ég er ekki að fara að koma aftur. To see how you feel about me, 'cause I don't understand you. Oh, you are yet to learn how to speak. When we first met, I will never forget. Tell me.